Aujourd'hui, pour le dessert, je vais vous faire un flan pâtissier maison au lieu de l'acheter à la boulangerie. Très simple et très bon aussi. Vous avez qu'à l'essayer. Donc, هنا راح لكم الفلان فلان باتيسيي درتو في الدار بنين ويشهي. دونك فوالا اذا حبيتو تشوفوه ارواحوا معايا ونديروا لا غوسيت ensemble. Pour le flan pâtissier, j'aurai besoin de la pâte feuilletée et un plat comme ça. J'aurai besoin 3 œufs, 150 g de sucre cristallisé. Je vais le parfumer avec le sucre vanille. Donc 100 g de maïzena, 20 centilitres de crème liquide et 100 millilitres de 200 millilitres de lait. Et quoi d'autre? Normalement c'est ça. Et j'aurai besoin, moi j'ai la moitié de la gousse de vanille, donc je vais l'ouvrir et enlever la graine. Donc pour commencer, je vais rajouter du lait pour avoir au moins là c'est 90 centilitres, l'équivalent de 900 centilitres. Donc je mets dans une casserole sur le feu. Donc ندير الحليب يسخن. Entre temps il y a ma nièce qui peut m'aider, donc qui va fouetter les œufs, blanchir les œufs, les 3. Et je rajoute le sucre, blanchir les œufs, là je rajoute la maïzena. On a dit 100 g de maïzena. Là je rajoute la crème liquide. Vas-y. C'est comme une crème pâtissière, c'est la même chose. Vas-y encore. Vas-y. Donc الحليب تاعي راهو يسخن. Et je vais ouvrir la moitié de la gousse de vanille. Donc là j'ai ouvert la moitié de la gousse de vanille. J'avais que la moitié, donc c'est pas grave. الحليب تاعي راهو يسخن. Donc انا واش ندير les graines avec et je mélange encore. Et après je rajoute le lait petit à petit. Pour voir. Donc on a ramené le lait. Ma nièce qui va m'aider à mettre petit à petit, juste un peu. باش ما يطيبليش البيض.
peux mettre le tout. Voilà. Et là, je le mets sur... Je vais le passer à passoire parce que pour enlever les grains de... Enfin, pas les grains, le reste de la vanille, la peau de la vanille. Et le mettre sur le feu pour faire un peu d'eau. Voilà. Donc, là, je le passe au passoire. Et je mets tout ça sur un peu d'eau. À tout de suite. هنايا واش ندير دوك نحل لا باتيتي تاعي نديرها في البلاطو. انا دابيتود ما ندير لهاش، ندير ان بو دو بور في هاد الخطره باش نديرها بلا باتيتي سي انكور ميور. فوالا دونك sur le j'étale la pâte feuilletée sur le plateau. Donc là j'enlève le plus. دونك هنايا هاو بدا يعقد، درت كي درتو فوق النار. نحط يعقد. ما نحبسش، ما نحرك، ومن بعد كي يعقد مليح نديرو. شوفوا كي بدا يدير هنايا هذا الفولكان صافي دير كلاس، نقدر نديرو في البلا تاعي. دونك هنايا نهاوليك لو ميلونج تاعي الفلون وهو سخون نديرو في لاباط. Je l'étale comme ça et je le mets au four 180 degrés pendant 25 à 30 minutes. كي نشوف هذيك لا كروت حمارت دوري نحيه. بيان سور نقدر نمس بالموس تاعي. فوالا دونك ديريكسيون لو فور كيما قلت لكم 180 pendant 30 à 35 minutes ou 25 à 30. à tout de suite. لو فلان تاعي راه طاب، ها هاني نحيتو. فوالا هاي لا كروت نخليه يبرد ومن بعد نقسمه لكم، باسكو لو كان نقسمه هنايا يكون جاري. دونك نخليه يبرد ومن بعد نقسمه لكم. وهنايا الفلان تاعي راهو برد. فوالا تشوفوا فيه هنا نقدر نقسم لكم نوريكم كيفاش جا. انا ما نحبوش بزاف، نحبو شويه طري. دونك مازالو شويه سخون، مي كي يبرد يزيد. فوالا نحط لكم هنايا هاوليك نوريه لكم. شوفوا
وهنا تقدروا ديروه تاع بلي فروي اوسي، بلي بوم، سورتو ابريكو، دي ميرتي اللي حبيتو. دونك راح ندوقو قدامكم. بنين بنين بنين، وريحه لافاني فيه ما شاء الله. دونك هاوليك الى عجبتكم العروسات وحبيتو تسيوها، ما عليكم غير تسيوها وديروا لي في لي كومونتير. دونك قدرت اليوم درت لونطري كوم درت لونطري ودرت لو بلا ودرت الديسير تاعنا اللي هو فلون. الى عجبكم كيما قلت لكم ديروا لي بيان سور لو بوس اون هو، واللي مازال ما دخلش في لابونمون تاعي يسابون اوسي، يدخل abonner avec moi pour avoir plus de recettes. Allez, à bientôt.